Kaham jotono no tini khe dal songo naio, basa khe mamui songo nai tongkha, tang hinkhe chwng tabuk 8ta tamui tongkha, tak si sijao. Hinkhe phungo phungni gari bai, tini khe train phailiya bo, phungni gari bai sokpaikha, sokpaikhe no hopungma thuyani thui tongphaikha, o bwsa bai thui tongphaikha. Tabuk cheraino bo bachakha disturb khainai hinkhe bono ang tak bini pi bai tonwi rinai dogano. Hinkhe ang mamui song tongphaima sao. Dogan thanglaigena na mama? Kolo, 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 kun phan se nukliya. Ei. Ei, nwng tam pai phai? Lakte. Tam khai? He, kisa poja narwkla? An poja narwk phaikhe de. Thani ba thani. Da thani keng nai tokhorom ka de. Kong nai kha. Nasinai khantiya. Borok si tak nang dogano. Buku. Thani mang bai. Thangliya. Thani khana ma. No, no. Tarok da. Phai nang tabuk. Teisa. Oma, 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 oma. Ekdom muskil oro kanani kosto nang markhoi. Dal kutugwi tongo, mai hinkhe muthubwi ri rwkha. Mai songkha yang leta pata khai khe kwlai thangbai tang jen. Hinkhe dal kutugwi tong sini dogan thang phaikhe nang. Dogan thangwi cha nang phaikhe na kisa. Kongrai manjak, kharmijak, kungti rok phaijak. Bini abo tamsa. Tamo? Bo thanai. Thampu bar khna ta. Gunda le nangjakya. Ei, phabo cha nang diba? Phabo nang di, nini abo thandai se thangkha na bwla. Waisa bai nang si mano. Yang phataro phai nang phaidi, bisingo thangwi nang nangya bwle. Oi, kolak tini chan dam, o, nini chan dam rwi de paikha hwnkha mo? Kubui de rwi rwkha hwnmani, a kumui hwnmani. Abo puri ni se kwlango 10 taka. Puri chakha na? Aran tan de. Hai. Than thani he. Wngkha. Iko. Rwi kwlang sidi. Ai, no se ta khai phu. Sa. O narak si sidi lak tini chani. Ang dal sombar ri rwkha. Hwnkhe toktwi bo tini khiklai rwkha. Bo khiri simi alada wng torkha hwnkhe. Supri rwle ta ang khiklai rwkha ta kaisa kaisa khai. Tin sarigo se bazar ma khaisinai. Photo bujak nani thango. Keno. rogo phai mai, diphoni mai se beka, aro se ma thanglaio bo photo bujak nani. Sarigo tuition paiya koi thani. Khana ba roibar. Bumano khatangjagwi wng tongkha ta. Nogo thebal sukang khe yang bura buri mama kwbak lai sidi bai bai khe thulai wng khe. Kas kapsinai bo tabuk. Borok khatangjaknai tong phang bai kutung jai phuru khai. Kapna nai tongkha. Kuri chana di nang aro. Thang chana khe lai chai. Bini amano khatangjak kapna nai tongkha iko tisa khe mwktwi koksinai mokol mwktwi kuplung kuplung tongkha. Nai di. Kokoni. Oso so ari lai. Yoyong phaikha hinwi, bini papa phaikha hinwi khusi wngkhana, hai nwng le, nwng khe napa phaikha khusi wngya ma wngya, papa khe chongmung. Jokono ji yak rok ang. Sida obo bekereng simi simi tongsu bahan rok kwkrwi kha. Ma. Tamo armo siru boro. Ei. Ei, bokhorok thudai no. Ding ding khailai. Khuluk di, sut khuluk. Sut khuluk nang tei ding ding khai kra he. Ding ding. Ding ding. Ding ding ma kadi. Phantok khar buk rwjak mane phantok awan duru de. Khar mairung yok rojak le. Mairung yok khar buk. Awan duru ya. Khar buk si khar buk. Khar buk. O saka nogo yok khaya. Tang khiba khe abo ang thok thokya. Ang ko agi hostel o si chwng. Tini ang ko mairung tujak bele kaham ta bo kaisa. Hostel o si ang ko rok ma ang ko. Phantok awan duru rok, milok awan duru rok ma sao. Oi thang nai le ni kaka kakung rok ba scooty khorang thang. Tabuk khe tukui paikha. Chwng mama bai khe tukui paikha. Bokhorok sui rwkha sonibar phano. Bokhan bokhorok khajak nugui ni sidar no jaga mang sobon tongsu. Ma songkhai thak khurlai. Mokti bai khe. Paide thangkha, tep tongkhuna. Borok paijakna. Imo se khikorok hwnkhe he, imo tola, imo bokhorok se, imo khikorok. Tongkhu hwnkhe. Simalai korok kho. Tam khaisa bo hengo. Tisa khe buphang rok se khurjak thangmani kya. Phatwi rok bo tong. Obono se koibar jani chibuk hwnwi ma kharkha ang sundurwi. Iko. Ihi oro khajak. Chibuk hai. Thak khurna bagwi khelwar rok iko player rok sokphaibai kha. Ei nwng dol tei masa tam phaiya kosa. Rangchak malangna hwnkhe kolom twi khiklai di. Virat Kohli, Dhoni sara chari mangala. Ta kaisa thani gor tugui ni khurlainai. Bo phaisa malkha se pakhe bo hwnkha. Waisano mon mon khurui nai phaisa ri hodi. Nor tha sana mujungjak hwmbala. Bo khai, ang ta thangkha, hingkai ang bo thango, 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 aro to to di, hinjak man do, hini sai. Thakun bo twi sao ro. Tahini se. Oh, nok phailayo hindi se. Bo han pakuri sorjak nugui nai. Tamo bo aram nang suka hani sire sijik suka. He, oro thampui war kha. Hansi thampui mangsa war tongsi, mising bo warjago, thampui warjago. Ihi, oro bo. Ungko, tokhan thik bai warjago. Mutu. Bus hai khe lai thang jabo, train ba. Oni simi tak se tuition paio, tuition painai nogo moso kwrwi hinwi bazar thanglainai tongo chwng kwnwi tini. Kwnwi khirok ma ang khoya balok suk abo nogo kwkhwrwi. Phade. Bo thangtina Tipu bazar o. Ayang phaisi ri maro sina. Tam dogo soya sa. Thiya kong khe twi kai rw phaibaini. Bokhorok suman tini sinul pujak ya. Agi khe ang sinul sora to tongya tabuk khai. Bwsa mama porle sinul phulna pokha. Churi bo bwskang se kano ang churi sara bwsa bamna bejal wngo hinwi churi sara khulukma sika. Agi khe churi khuluk khano bon dukhu manani kirio. Montri gari se thangkana bwle, VIP gari mangsi bwle. Ha? Dogano sogwi khe bo. Siro biyang thanglai tak malai khe swngnai ta. Bazar khai kiphil tongkha chwng. Thaisingo dok songro. Eko oro bai songro chwrai ma bai phaijakna hinwi thangmani kwrwi takhe dogano sogwi lai khe bo borok. Nini hare. Gari bo naio ta. Tak sarigo bo tisa thangjaknai Kumarghat o. Koilasohor o thangna bagwi. Kumarghat o bini dolok. Ai nang na. Khaju se phunuk de. Khaju khajak. Imi. Himnai, himnai, nogo thanglaikheno. Bazarni phaiwi mamirok songbaikha. Hwnkhe ani bwsa khai thuka. Bupha achugwi TV nai tongo hwnkhe bo baksa kwlang thangana. Ani mokol khe aswk hamsukya kho bwla hwnkhe ang drop rwna kha. Hwnkhe drop rwma bagwi mokol mwktwi kwplwng kwplwng kabjak hai wngwi tongo. Dogan kisa thangnai kok kaisa khwnai phaigrana. Ang simi se khwnanai abo nokno khwna rwya ani mui naidi. Lubia bai alu bwtwi. Obo khe ma songroni sopoimani tha. Swtwi kwdok. Dogan thangpaikheno. Khai mairok chai paikha, tangwi dati chakha hwnkhe bo train swlamnani ayang Kumarghat thana bagwi hwnkhe bo bai baksa mai chai paikha. Chwng amtwi harogo achuk mai cha, jon kaisa piyang nalainai, subarno achugwi swprak laio. Iko amtwi hai khe bo swprak tongo, ang khe swprak paikha. Hwnkhe bono tabuk train station o ang to tonwi ri manglak. Thana phuru thangmano phirok phuru khe hor kirio. Olo khe ani ukuluk burasa rok achuk phainai se. Am bagwi bo saichung himwi thang tong. Hwnkhe khana phungo sok pai sinai bo. Hwnkhe chwng tabuk thus thulai sinai. Ani bwsa kaitor muktwi se thang tongkha. English makeup ni video nai tongo ang khe tabuk ma mwnwi suka ekdom. Daily ma mwnwi bini video nai brung brung. Akon hwnkhe jotono hor kaham. Ani video no chajak tongkha khe like rok rwbaidi, comment rok, share rok khaibaidi kisa kisa support khaijabadi ano. Hwnkhe norok bwtwi hai mane video chao. ba chaya kho tisa improve khaidi, ahai khaidi, erai khaidi hinwi rok kisa comment khaidi. Hinkhe ang bo tisa sahos manani bagwi kisa. Hinkhe haino hai jotono hor kaham. Tata.